Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Deddy Cosmo Channel di acara Ngobras, ngobrol asik. Dan untuk kesempatan kali ini Ngobras, biasa kita akan ngobrol sama Cak Warto. Nantinya adalah Ngobras versus Ngorok, ya. Baiklah sahabat Deddy Cosmo, sebelum dilanjut kita ngobrol, jangan lupa like, komen, dan share. Tentunya untuk sahabat Deddy Cosmo semua. Di acara ini saya juga kedatangan teman-teman saya, yaitu Mr. Alek alias si ganteng. Alek Koplak, si ganteng dari guanya siapa? Gua hantu. Kemudian juga ada Mas Gepeng. Gepeng Gepeng itu apa? alias gelandangan dan pengemis. Karena saya mengikuti organisasi Kere Indonesia. Ini salah satu dari organisasi Kere Indonesia yang saya undang, ya. Dan sekali lagi, kemudian juga nanti ada dua orang lagi. Ini adalah ada Cak Isa. Ya, sore. Salam bahagia semua. Salam bahagia semua. Dan ini ada Pak siapa? Mas Prato. Mas Prapto. Terima kasih sudah hadir. Baiklah sahabat dari Korpon, kita langsung saja ketemu dengan Cak Warto atau Pak Ustaz Warto. Assalamualaikum Cak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat walafiat. Saya bersyukur banget. Amin. Aja ya. Alhamdulillah. Nah, kita ngobrol lagi, kita balik lagi untuk ngobrol soal program informasi, kemudian juga ngorok, ya. Ngorok itu yang katanya itu ngopi dan rokok, kemudian juga ada apa ya? Ada pembahasannya. Nah, pembahasan kemarin sudah kita sampaikan sama Jawato sedikit. Saya ini masih kurang paham dengan bagaimana sih ngobrol yang bagus, bagaimana sih ngobrol yang benar. Itu menurut Cak Warto sendiri gimana nih? Baik para sahabat yang berbahagia, pada kesempatan yang lalu kita ngobrol tentang tugas PS Ngorok. Ngorok kita jelaskan secara tuntas, singkatan dari ngopi, rokokan. Kemudian ngopi itu maunya ngobrol, P-nya perihal ilmu, perihal iman, perihal ihsan, perihal Islam, dan perihal yang indah-indah. Kemudian rokoknya adalah rok yang pokok. Sekarang ditanyakan tentang ngonya ini. Ngonya ngobrol. Terus ngobrol yang baik itu bagaimana, kata Sakit Cosmo. Dan kita sama-sama tahu orang itu umumnya semua senang ngobrol kalau itu kemana-mana, ya. Kadang-kadang terjebak dengan ngobrol-ngobrol yang tidak bermanfaat, bahkan ngobrol-ngobrol yang mengundang murka Allah, bukan ridho Allah. Kalau ditanyakan bagaimana ngobrol yang baik, tentunya kita tahu baik dulu, ya. Baik itu begini, baik itu kalau bahasa Arab ya koir, ya. Koir itu baik. Nah, definisi koir, definisi baik, pengertian baik itu adalah al-khairu wa ma yanfa'uhu wa yanfa'u jama'atan hingga bayar bawa fil akhirah. Sesuatu dikatakan baik itu apabila sesuatu itu bermanfaat untuk dirinya, bermanfaat untuk masyarakat sekelilingnya, waktu di dunianya, dan Allah ridho di akhirat. Nah, sekarang spesial tentang ngobrol yang baik. Tentunya kita selaku umat yang beragama dan mayoritas hampir semuanya lah bangsa Indonesia yang berdasarkan Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika, apalagi yang dinyatakan NKRI menghormati Pancasila, ya. Kita hal yang baik juga tidak terlepas dari hal-hal yang menyangkut pada keimanan.
Pancasila itu sila pertamanya ketuhanan yang Maha Esa, Tauhid. Jadi kebaikan-kebaikan itu standarnya bukan hawa nafsu kita. Ya. Jadi kalau kita tanya bagaimana bicara yang baik, ya kita tanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita segala kebaikan. Kalau kita bertanya kepada Allah, Allah sudah turunkan wahyu kepada Rasulnya, yaitu kitab suci Al-Quran. Makanya kalau kita bingung ada apa-apa, coba tanyakan kepada Allah melalui kitab suci Al-Quran. Bagaimana ngobrol baik yang dijelaskan di dalam Al-Quran. Saya mudah-mudahan saya tidak silap, itu di surat An-Nisa ayat 114 kalau tidak salah. Tolong Ustaz Ahmad Jainuddin itu takut saya silap, beliau Ustaznya. Jadi tolong itu ada Al-Quran, tolong dibuka surat An-Nisa, takut saya silap. Dan kalau Ustaz yang baca mungkin lebih cepat dan boleh kalau itu ya juga. Nah kita coba penyampaian dari surat An-Nisa ini supaya Pak Ustaz ini mudah-mudahan nanti kalau ini gimana Pak Ustaz nanti coba di sini ya. Coba itu kita jadikan landasan untuk ngobrol kita. Kebaikan itu tidak Ya ini silakan disambil acaranya ngorok, kopi rokokan. Nah ini dibagi ada piringnya lagi dah. Tolong jangan di piringnya lagi ada gambar. Ya ada piring lagi. Anissa itu salah satu pasien saya. Ada itu dari saya ayat 114. Nanti sampai dengar aja. Nanti itulah yang kita jadikan landasan ngobrol kita. maunya itu ngobrol. maunya itu ngobrol, kemudian kita ngobrol juga kepada Ya landasannya. Jadi biar orang tahu kita kembali lagi ke Al-Quran ya. Biar Allah ridho dengan pergumulan kita. Ngorok yang diridhoi Allah. Jadi kita sholat yang puasa. Dimana ngorok yang diridhoi Allah. Seperti tadi kita menunjukkan kepada surat An-Nisa Hebat. 114. ya kita ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما صدق الله العظيم. Yang artinya tidak ada kebaikan dari kebanyakan pembicaraan rahasia mereka kecuali pembicaraan rahasia dari orang menyuruh bersedekah atau berbuat kebaikan atau mengadakan perdamaian di antara manusia. Barang siapa berbuat demikian karena mencari keridhaan Allah, maka kelak kami akan memberinya pahala yang besar. Itu terjemahnya ya. Tolong baik Pak. Sudah makan belum? Kok tangannya gemeter ini lagi? Oh iya. Kita baca. Baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat An-Nisa ayat 114 yang tadi sudah dibacakan ayatnya dengan redaksi aslinya bahasa Arab dan diterjemahkan dengan bahasa Indonesia. Harusnya juga saya bilang tadi dikatakan pertama, la khaira, tidak ada kebaikan sama sekali. Di katsirin min najwahum, dari banyaknya pembicaraan mereka. Gitu ya. Jadi ngomong banyak-banyak itu nggak ada baiknya. Nah, kalau kita sering suatu, kecuali man amaro bisa dapetin pembicaraan orang-orang yang menganjurkan, mengajak-ajak untuk sedekah. Lebih-lebih dalam situasi dan kondisi yang sekarang ini
banyak saudara kita yang membutuhkan, ya kan? Jangan sampai sembako itu cuma ada di medsos, nggak sampai di kontrakan. Gitu ya. Iya, sudah dipraktekkan. Ya, gitu. Ayo, sedekah. Nah ini baik. Jadi pertama, pembicaraan yang baik dan Allah itu, ayo kita ajak aja saudara kita yang punya kelebihan rezeki, ingat saudara-saudara kita yang kekurangan, disedekahkan. Dan dalam kondisi saat ini, sedekah menjadi senjata yang sangat ampuh. Ini menurut sabda Rasulullah, as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu adalah penolak bala. Kalau kita menolak bala sekarang wabah, kalau yang kaya-kaya, pejabat-pejabatnya yang tiap bulan tanda tangan terima uang, ingat saudara-saudaranya yang sekarang nganggur nggak bisa kerja, sisihkan kumpulin, datengin di data oleh RT kontrakan sampai ke Dayombo, Gojek, penumpangnya wis mulai turun, pedagang wis mulai banyak tutup, karena pembelinya nggak ada. Kemana? Seniman, ya kan? Seniman yang ngandelin tanggapan, tanggapan digagalin semua, ya ini ya. Ini kan betul gitu loh ya, termasuk ustaz kayak saya ini. Ustaz itu bulan luas Sabar ini biasanya tiap rumah itu mengundang gantian selamatan kirim doa. Sekarang belas langsung Ustaz. Untung didatengin para artis-artis aktor-aktor ini, jadi saya bisa ngopi, bisa ini baik-baik. Dan kembali lagi ke masalah ini, masalah kita berbicara baik itu kita bicara sedekah bicara itu artinya gini. Jadi kalau kita mau berbicara itu lakukan gitu kan. Jangan ya, berbicara aja tidak melakukan, nah itu sama aja dengan bohong juga dosa ya. Betul. Apalagi orang kayak saya ini bacain ayat ini saya sendiri enggak. Itu justru mengundang murka Allah. Jadi surat Al-Qur'an mengatakan ini, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabur maktan indah Allah in taqulu ma la taf'alun. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, lima taquluna ma la taf'alun. Mengapa kalian semua mengatakan sesuatu yang tidak kalian perbuat? Takbulu maktan indah Allah, salah besar kemurkaan di sisi Allah. In takbulu malah tak alun, jika kalian berbicara tentang sesuatu yang tidak engkau lakukan, ini menjadi momok. Jangan-jangan corona ini bagian dari peringatan dari Allah. Itu orang-orang yang ngomong aja dari takkan interpretasi ya. Jadi tidak ada kebaikan bagi banyaknya pembicaraan illa man amaro itu dan motif, kecuali orang yang ngajak-ngajak sedekah dan sedekah ini berdoa. Kemudian yang kedua, ya, illa man amaro itu sedekah Allah ma'rufin, cara untuk ngajak berbuat kebaikan ya. Ayo kita kumpul-kumpul ngobrol, ngobrol kita kebaikan. Ayo gorengannya ditapian ya, tidak apa-apa, memang ya sambil berbuat yang santai ya. Jangan ada tegang-tegang, jangan ada galau, jangan apa, sudah kita nggak punya duit, galau, tegang, rumput, mumet, jelimet, itu ya, malu banget itu kayaknya. Ya udah, pokoknya kita yang asik aja lah, ngobrol ya. Sama juga ada pertanyaan nggak ke yang masuk ini soal ngomong kan biasanya ngomong itu ngomong asal nih. Coba ada pertanyaan nggak? Menyambung omongannya Mas Gaban tadi, ada korelasinya dengan tausiah dengan ruwet-ruwet gitu ya. Ya. Selama ada wabah corona ini, alhamdulillah saya nggak pernah cuma bingung. Itu
bingung aja. Itu Mas Prapto itu donatur tetap kita. Tadi bilang itu udah dikasih orang fokus ya. Kita usulin gitu. Sama bulan segalanya walaupun kecil yang penting ada keikhlasannya. Kalau saya nggak ikhlas buat apa gitu. Kalau mana orangnya dari Mas Prapto? Bukan. Kayaknya hilang karena Ya mau nggak? ikhlas dan keikhlasan. Mau nggak Mas Prapto? Ya, baik. Mungkin ya silakan kalau ada pertanyaan. Ya kalau ngambil, kalau nggak ada kok ngambil nggak apa-apa. Dikasih kok ngambil Mas. Dikasih Pak. Silakan. Iya Pak, itu tadi ya mengenai ayat tadi ya. Berbuat kebaikan, sedekah berbuat kebaikan. Ini kan fenomena sekarang ini kan memang lagi para ulama-ulama itu pada tiap ya Pak. Sebenarnya karena ikut kalau corona itu ya. Tapi yang setahu saya ini Pak Kiai Abu Sabai Cak Warto ini memang Kiai yang kontroversi menurut orang yang kontra. Kalau yang saya kan kontroversi. Jadi beliau ini informasinya dengan orang lain atau kiai ulama yang lain pihak menghindar ya. Kalau beliau tidak, bukan karena tidak takut corona ya, bukan takut kepada Allahnya. Informasi yang saya terima seperti itu. Nah, makanya pertanyaannya ya, bagaimana Pak Kiai menyikapi dengan fenomena sekarang ini ya, untuk meyakinkan masyarakat ya, biar tenang ya, biar tenang, tidak galau, tidak gelisah dengan adanya musibah atau wabah ini, sehingga saya termasuk masyarakat yang lain itu bisa mengambil sikap untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Paling itu udah Jawa ini ada juga di mana.